explorar las capas internas del Sol por medio de sonido. Y de esa forma vamos haciendo que los niños imaginen las protones chocando, los fotones saliendo, todas esas cosas que nosotros sabemos hoy en día que suceden dentro del Sol. Para mí debiese ser algo que se debiese usar en todos los colegios, no solamente para chicos que tengan algo de discapacidad visual. Es otra forma de enseñar, se aprende tal vez menos conceptos, pero lo que se aprende muy bien. Nos hemos dado cuenta que a personas incluso videntes es algo que les llama mucho más la atención que una manera nueva de aprender. Me pareció bien porque no había escuchado la voz del sol, los sonidos que tiene y la capa. Y aprendí que solo no se mira, se escucha y se toca. Fue genial, me gustó, me llamó la atención lo que hacían las piedritas, hacían el hoyito que me encantó. La última me imaginé más. ¿Qué te imaginas? Como un tsunami, así como, ¡ay! Como si el mar me empujara, no sé. Entretenido, estuvo divertido. Que no solo mirando se aprende, también escuchando.